Morgu lobi brada nanga sisa. A dei wortu fu tide, 3 de wroko 10 november, a kmoto uit Jeremia 18 vers 14 go miti 15. A kowru watra di e lon kmoto drape kon na gron, e tapu fu lon, ma a pipel fu mi tapu fu prakseri mi. A kowru watra di e lon kmoto drape kon na gron, e tapu fu lon, ma a pipel fu mi tapu fu prakseri mi. Jeremia 18 vers 14 go miti 15. A lerwortu kmoto uit Johannes 15 vers 9. Tan ini a lobi fu mi. Tan ini a lobi fu mi. Johannes 15 vers 9. A singi 340 vers 2. Mi Gado lobi mi, tru mi e firi dati. O sani sa prati mi nanga en bun ati. En no kan libi mi, en an e hori tru. A taki yu sa si mi, no sa libi yu. Mi Gado lobi mi, tru mi e firi dati. O sani sa prati mi nanga en bun ati. En no kan libi mi, en an e hori tru. A taki yu sa si mi, no sa libi yu. Wan blesi dei, lobi brada nanga sisa, blesi.